Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya, teman-teman. Kali ini saya berbagi tentang perangkaian power supply untuk power amplifier ya, teman-teman. PSU atau power supply. Di sini ada peralatannya. Saya menggunakan trafo 5 ampere dan ada dioda kotak atau dioda kiprok ya, teman-teman. Ini yang 35 ampere, teman-teman. Dan tiga potong kabel dengan warna yang berbeda. Ini untuk CT-nya, ini min dan merah plus. Ini dioda ya, teman-teman, dioda murah Raiden. Saya pakai yang 50 volt 10.000 farak ya, teman-teman. Ada 4 buah. Dan ini klip untuk mengikat elko-nya. 4 buah. Nanti saya sambung gini karena satu tidak sampai, terpaksa harus nyambung. Caranya seperti ini ya, teman-teman. Ini untuk teman yang pemula ya. Ini adalah tanda minnya, teman-teman, yang ada garis ini, tanda min, yang sini positif. Jadi kakinya ini yang ada garis min, yang ini positif. Jadi kita tempelkan saja seperti ini. Searah seperti ini ya, teman-teman. Searah seperti ini ya, teman-teman. Ikat. Oke. Berhubungan saya sudah ikat ya, teman-teman, seperti ini. Ya, ini, teman-teman. Ini yang ada garis ini, min. Saya kasih kabel yang warna hitam. Dan yang tengah ini hubungkan seperti ini ya, teman-teman. Pakai kabel hijau. Itu untuk CT. Dan yang ini terhubung dua ini saja, teman-teman. Untuk plus. Oke. Ini diodanya. Dioda ini ada 4 kaki ya, teman-teman. Yang ini ada tanda plusnya, yang ini ada minnya. Yang ini enggak ada tanda, yang ini enggak ada tanda. Jadi untuk yang tanda min kita solder ke yang kabel yang warna hitam ini ya, teman-teman. Kita solder seperti ini. Oke, kita akan solder ya, teman-teman. Hitam ini ya, teman-teman. Seperti ini ya. Gampang kok, teman-teman. Ini khusus buat teman-teman pemula saja ya. Oke. Terus yang ada tanda positif di kakinya kita solder ke kabel yang merah. Yang ini ya, teman-teman. Seperti ini. Kita taruh dulu. Oke. Panas ya, teman. Nah, terus ini 24 volt ya, teman. Ini saya mau cari arus yang 35 volt, nanti keluarnya di sini 35 volt. Ini 24 volt, 24 volt, kasih kabel warna merah ya, teman, seperti ini. Yang kabel warna merah ini solder ke kaki yang ini, yang kiri kanan ini ya, teman. Seperti ini, teman. Ya, seperti ini saja. Ini bolak-balik nggak apa-apa. Oke, yang ini ke sini.
gampang kok teman-teman. Nah, yang hijau ini CT teman-teman. Kita solderkan ke CT ini ya teman-teman. Ini ada mereknya CT. Nah, ya CT ini teman-teman, CT. Oke, sudah terpasang semua teman-teman. Nah, kita akan tes ya. Kita tes ya teman-teman. Seperti ini ya. Kelihatan ya teman-teman. Yang diperhatikan ini, yang merah ini yang ada tanda positif, yang ini ada tanda plus. Nah, ini ada tanda plusnya, ada tanda minnya. Kita solder ke tanda min ke kaki ini. Ke ini ada tanda plus, dan di sini nggak ada tanda. Kalau nggak ada tanda itu plus ya. Nah, CT-nya langsung saja ke sini. Oke, kita akan tes ya teman-teman. Oke, applicator. Kita tes, mundur sedikit. Ini tegangannya kita nggak tahu apakah berapa kan. Perkiraan saya ini 30 volt lebih ya, mungkin 35 atau 36. Kita arahkan saklar kita ke 200 volt DC ya teman. Ini DC karena arus yang keluar dari sini sudah menjadi arus DC karena dia sudah melewati dioda ini teman. Fungsi dioda itu ini harus AC masuk ke dalam sini dan keluar menjadi arus DC. Elko ini untuk menyimpan muatan teman, untuk menyimpan daya listriknya. Oke ya teman, kita tes seperti ini. Kita colokkan ini ya ke ini. Sudah untuk rangkaian ini sudah ada video sebelum ini ya teman. Kita colokkan. Oke, kalau di sini ada terpegang teman, tegangan tinggi, hidupnya teman. Seperti ini ya teman ukurnya. Kelihatan kah? Nah ini ya. Yang keruk yang hitam ke hitam 35 volt ya teman. Itu ada komanya teman, 35,5 volt di sini, 35,5 volt. Kalau digabung seperti ini 70 teman-teman. Ini 35 berarti pas ya teman. Oke, sampai di sini video kali ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bagi teman-teman yang belum subscribe, silahkan subscribe. Jika teman-teman ingin bertanya, silahkan berkomentar di kolom komentar. Kritik dan sarannya bermanfaat bagi saya. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.